Pa duna e weganan un tiki mas realse a ser eligí djasabra tardi entre dies damitas kandidata un reina. Esun ku a toka e honor di risibí e título aki tabata señorita Margarita Marquita, kende a destaká mas durante su presentashonnan. Margarita pues a bira reina dje torneo internashonal di futbòl infantil Mordi Maduro. E tardi festivo aki musikalmente a wòrdu amenisá p'e banda Doble R, kende manera por wòrdu mirá tabata entretené e públiko manera debe ser. Komo invitadonan speshal tabata presente diputado di deporte señor Willy Franco i tambe Shonsha Henriquez. Siguiente dia, esta ayera djadumingo tardi, e torneo internashonal aki a kuminsá ku un bunita desfile enkabesá p'e diferente drumbandnan i siguí pa partisipantenan ku tabata Maracay, Estado Aragua, Aruba, Boneiru, Caracas, Distrito Federal i di Kòrsou. Despues di a hisa banderan dje paisnan partisipante tabatin diskursonan kòrtiku di señor Ibis Hope, presidente di Orfik, i di señor Henriquez, kende emoshonalmente a pronunsiá e siguiente palabranan. Mi ta emoshoná pasobra mi sa kuantu bor mi ta stima Kòrsou i kontu bor mi ta stima deporte, spesialmente futbòl. I un dje kosnan ku al semper ta bisa di perkurá pa kuminsá na yòn ku nos muchanan, laga nan drenta, laga nan ku entusiasmo pa despues nan por sigui. Mester kuminsá ku e hubentut. I ayera mi a sinti mi orguyoso. Ratunan despues, señora Emma Henriquez Maduro, Ruman di Mordi Maduro, quien en paz descanse, a ser compaña te meimei di tereno pa di tal forma saca e prome bala. E saque oficial awor, punto dia. Y cu un bon scop, señor Henriquez a habri e wega entre Aruba versus Caracas, Distrito Federal. Wega cu a caba marcando un score di dos pa nada na favor di Caracas. Despues a sigui ku e wega entre Kòrsou i Maracay, Estado Aragua. Tabata un bon partido di futbòl infantil den kual hopi bon hugada ku a pone Kòrsou gana e venezolanonan tambe ku e skor di dos pa nada. Mientras tanto e weganan ta continuando tur dia te cu 30 di juli proximo. Bale la pena bai stadion di Suffisant cu bo chevalitonan pa asina nan goza di algun bon partido di futbol internacional di mucha. Alex Alberto p'e espacio deportivo di Tele Curaçao.